Chuhra cheukhat cu Pathian chaw a si. A hmaan. A hmaan. I chuhra cheukhat hi mah ka hmang u, mah ka hmang u timi ummi mah ka hmang hlah u ti cu um ve lo. Hmang hlah u timi hi Bible verse ah ka hmu lo. Ka chambau ka chambau dah sa ko lai. Cucaah cun cheuhra cheukhat mi cheukhat nih cun cheuhra cheukhat kan pekmi hi biaksannak caah hman ding si lo ti si hoi ai. Cun cheuhra cheukhat khi mission caah hman ding si lo timi um ve. A tam tuk tam tuk hana kan tong cio ko. Baibal in kan zoh si ahcun cheuhra cheukhat cu khoika ra pu ti biakinn ah ti biakinn ah ti mah ka tu i halnak ka tuah tikah hin Baibal nih ti Baibal nih ti a ti ko nain cheuhra cheukhat cu biakinn ah pu u tiah a ti ko Baibal nih a ti ko nain a cheukhat cu an cheuhra cheukhat khi biakinn ah put loin a duhmi khi an kuat hna an um. Evangelist zong bawm an um ve. Thianternak. Baibal ning te kal khawh hi zumnak a dam. Thlarau ṭhawng. Kan kal kho maw? Kan kal kho lo. Zei kan kal kho lo. Taksa minung kan si rih. Thlarau kan pum hi thlarau nih a kan thlarau fa kan si i thlu na sa rih lo. Cucaah cun cheuhra cheukhat cu biaknak rak pu u tiah ti bantukin cheuhra cheukhat zeitin kan tuah lai timi cu biakinn ah nawlngeitu ah thimmi hna nih a ṭha an ti ning in an tuah ding si ko timi si ko. Cutikah atu kan dohmi hi Kawlram ah kan tonmi hi fiangte chim ahcun cheuhra cheukhat cu ka chim bantukin local church nawl a si i amah duhnak ah a hman khawh bantukin atu lio kan dothlennak ah kan CBCUSA nih nan hmuitinhmi chungin 10% kha kan pe u kan ti hna pinah CDM caah IDP caah tiah minung pakhat sawmah bakin ka thawhter hna. Tampi an tho. Cuhra cheukhat hmanh si loin a hleice zong ka thawhter hna i an thawh ko ka hmuh tikah hin zeitluk in dah Chin miphun nih kan ram sersiamnak caah thazaang chuah cio ti kha ka hmuh tikah lawm tuk hringhran. Cucaah biangaitu hna, atu lio kan dohmi ral hi dinlonak a si. Unrighteousness kan dohmi a si. Injustice kan dohmi a si. Dinlonak a dohtu hi party kan si awk a si. Dinnak a ṭanpitu hi party le Khrihfabu kan si awk a si. Cu dinnak caah kan pekmi phaisa cu dinnak a chuahnak caah hman ding si. Dinnak a chuahnak caah biakam hlun a tampi kan hmuh ko. I Khrihfabu nih a thawhmi vialte miphun caah development ca zongah dothlennak caah kan hmanmi hi Khrihfabu local church nawlngeihnak in hman a si. Aho na palh kan ti kho lo. Curuangah Baptist principle cu local church authority neimi kan si. Amen an ruat an ruat i dothlennak caah zeicah an thawhmi kha a hman lo eh dik lo eh tiah aw hmanh nih correct kan ve soisel awk a ṭha lai lo. I chura cheukhat zong hi dinnak caah hman ding si. Chura cheukhat zong hi minung Ngaichiat, lungretheih, mangṭam, a tlung ca zong hman awk si. Rawlṭam, tihal ca zong hman awk si. Miphun himnak, kan biaknak, nunnak caah zalong tein biaknak hmuh khawhnak ding ca zongah hman awk si. Khrih le Khrihfabu miphun damnak caah hman awk a si ko timi hi kei ka zumh ning cu a si.